Kito gilik kandak dari Bang Andre Gindo Sati, Juragan Ubek kan ko jo, apo salah denai, ya. Oh, Bang Madin, pasan dari Putra Bulubuih, ka muko jarang tu, karupuak ganepo lah mamintak. Baluah acok-acok lah ka muko. Putra Bulubuih lah tiok sabonta ka muko ka balakang, lai ndak ado ganepo di kami doh, ya. Tari. Amak nan maanta karupuak ganepo ka muko Bang Boi sabonta ko, tau bana nyo Bang Boi ndak bagigi, ya, kalamai bagai lantan. Tari. Alah tu sawuak nyanyi, kati lah inel jo lagu niko, den sabuikan salah ang ciek-ciek tu, boh. Pasan dari Kota Malam, Op Bang Dalmi. Dari Bang Dalmi sarato Salindik, sarombongan jo Bang Yuan jo kawan-kawan, lagu dipapanjang manumpang kami jo lagu Juragan Ubek ko, tolong sampaikan bana ka munyo jo. Kalau ka dietong salah ka salah, kini ko samo-samo banyak salah kini ko, ayo. Tari papanjang. Apo ko salah den Abang Roni, apo ko doso den? Denai lai nio nan urang maulah juo. Denai lai nio nan urang maulah juo. Nan partamo dan paliang utamo, salah ang pangicuah. Op. Pasan dari Andre Gundo Sati, ndak takana Mita lai do, Bang Roni, bakotlah ka Lasri lo madok gini. Op. Ko paja ko dipaliaro bana ko Gundo Sati, ko pasan dari Kereta Malam. Abang nan pangicuah tantu denai manuruik pulo. Dahulu lai katujuan tu dek kini lah maulah sajo. Dahulu Bang Andre katuju, kini lah maulah sajo. Dai, ko ilah bontuak manggilintiak mati bana ko dai, yo. Iyo bana lah ko jauah gajai, nitin dari Bukittinggi mancari iko mah dai. Tibo di siko dai, acuah sajo dai, yo. Indak ado dai rogoi saketek lah. Lah mati raso dai, baa jak ko yo. Apo lai salah den? Oh, banyak. Bang Andre, takuik bana nyo ka tagiliang triknyo di awak. Iyo, ndak ka baco-baco Mita nyo baguruan pai kubua ko, Bang Andre. Ko pasan dari Kereta Malam. Dari Bang Andre Gudo Sati kato Inen di lagu niko, kalau lo memang lai sabananyo Inen ka pakai Bang Andre, Bang Andre serius pulo Nen dia. Cari se lah wanita lain, Bang. Ang nan ka mungkin-mungkin je lah karajo ang kenal, ko pasan dari Kereta Malam. Op, kanan. Tadanga bisiak Mak Malin Putiah ka ibu tu di Bang Boi, kecek Mak Malin, "Kapan kita nikah?" Tu cek je ya. Tari. Bang Boi, danau teh danau bawah, cek lu Bang Boi, ko pasan dari Kereta Malam. Dapek jawaban Bang Boi, ya. Jankan nan mananti Ida 3 bulan, nan bisuak pagi bisa sakali dia, kecek amak tu, ya. Ada. Gas. Selamat datang ke Blok dan sudah berjalan dari Palembang, tidak apa-apa. Oh. Lah dipikia-pikianyo di Bang Anto Putra Jambak, malalui pajar, banyak nan jando di siko ganyo Putra Jambak, yo. Oke, sakali lai dunsanak kito dari Palembang, ado Macin sarto Datuak Aguang, silakan marapek, selamat datang, duduak, selamat datang. Otalah denai Bang Andre, otalah denai ko. Ai tibo di sinan rang Sungai Patai nan nyo bao-bao. Kalau nan marando Bang Anto tanyo, bapandai-pandai sajolah. Kok indak bana nan marando asal sukonyo di awak, laluan sajolah Bang Anto. Ya, resiko kemudian kito pikian. Iyo, bisa juo tu Bang Anto, batua juo kecek Putra Jambak cako, pasan dari Kereta Malam, iyo. Walaupun lah balaki bana, bini urang tu bisa lo kito jadian jando tu. Iyo. Itu karajo Kareta Malam sajak dahulu. Denai lah mandapek pulo gaba barito. Dulu jo bini urang oi raso ka namuah. Alah bacarainyo jo lakinyo, Kareta Malam angkek tangan pulo. Dari Gindo Sati, Andre Ikan Kojo, indak buliah di Ison mambaok urang Sungai Patai tu, Donel, sababnyo urang Sungai Patai tu balaki, Inel ajo lah baok, itu kecek dari Sawuak, yo. Karano Inel lai jando. Bang Anto bak ko ndak bajawek, pasan dari Putra Jambak cako, yo. Nan paralu nan marando di Bang Anto atau ndak sasuai di Bang Anto nan lain, yo. Hah? Canduang, eh? Pasan dari Kereta Malam. Kanan. Lah resmi nikah di Bang Boi jam 10 pagi cako, yo. Duo pasan, partamo dari Palembang, ado Datuak Aguang sarto Macin jo rombongan tambah 10 ton lai. Salamaik bagurau samalam suntuak, kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisian, ndak binggo babate. Dapek salam dari dunsanak kito Pagurau Palembang. Nan kaduo ko dari Dai sarato Mak Malin jo rombongan. Nan kami pikia, nan kami inok manuangan kan lai ko. Antaro Inel jo tukang oyak ko, lai ka baulang kaji lamo baliak ko, indak. Ah, itu nan kami pikia dek cako, yo. Ah, ndak bitu doh, yo. Agak lamo rasonyo Putra Jambak kopi tibo di siko. Den cari kopi ka rumah amak den ka Soyan dulu. Di Soyan, oh, banyak urang kampuang nan ambiak kopi, yo. Terima kasih, Kereta Malam, hati-hati di jalan. Oke, lanjut. Duduaklah kini ko Mak Malin, oi, di nan elok. Dari Bukik Limbuku dan Bang Dalmi sarato Salindik sarombongan, Apak Salindik jo Bang Wan, tikam Dik Lasri lagu nan ko sampaikan ka baliaunyo. Apolah ko salah den, dek Uda, apolah ko doso den, manga nan samo den. Bakandak samo dibari, nan batiko kami badandang, bamalang indak. Apolah ka salah den Kamarudin, apolah ka salah den, salah lah ka ditimbang, badoso ka den lai bayia. Dari Apak Salindik, Bang Wan jo rombongan Bang Dalmi jo kawan-kawan. Oh, sauak alun sampai pantun Lasri lah baambiak mikro, jan dipindah beko, dapek nyiak beko, eh. Dari Apak Salindik. Lagu itu den indak tabao, pokoknyo nan bisa sajo. Di hati indak taibo dek urang lai, dek awak tido. Yalah, Bang Andre Gindo Sati, saketek tu bari bacaca, gadang bari bumbuak, kito tinggakan ka lagu Apo Salah Den, saketek tu bari bacaca, gadang bari bumbuak.